IFM News. Lokal. Idol Dennis, go! Saan laing nga sendrot sa Nicolas idali sumalayos na panahon di pagtudong yung pati paikit din highway manipod iti barangay nagretkan sa Nicolas Ilocos Norte. Kas makita iti video ni Diana Idol Bernard iti weekend kas lang karayan dato'y kaadalan dinom iti highway aga po iti panagitis dinom manipod iti kataltalunan no pa iti kastad iti motorista ket saan dangan stranded tuloy-tuloy iti panagbiyahe nga agpasaraat sakit makaliklikdan iti kumarkaro mapanagleos iti nakamat ang lugar iti nagpatnag Idol Bernard kaya tahan unay nga dimaktal iti nom agabo tahamat nga direksyo iti sa katudo yung din inot mapatupatok iti napasaran iti nagpatnag iso tagabuna ngawan di kasto nga napasamag iti ili iti sa Nicolas Ilocos Norte kalikagom no presidente iti lugar nga may kang solusyon na magkasta tahanga maulit kaamangan dudumdang panawen iti agtutuloy pa tudo na lagi din dumakal ko danom iti taltalon nga lapunusan na pa iti kalsada iti iliti sa Nicolas Ilocos Norte iti agdama ket nagbalag iti pag-asa nga masabol iti panganad kapag iti duwa wala palo nga bagyo asong ba iti nga bulan iti pagilyan nga Pilipinas. Idol Dennis Elitio, Tatak Aramen.